a ghuine uisle cuirimís míle fáilte Taoisigh Brian Cowan. agus an fearmhuiach bheithan seo agus tá anás ran bheith I gCois chun an Ionad Tacaíochta Teaghlaigh seo a oscailt go hoifigiúil. Is teanga bheo í an Gaeilge an seo I lárna Gaeltachta agus is teanga Teaghlaigh, ibre agus oscailte í atá an úsáid ag leibhéal an phobal gach lá. Is achfan lófar í an Gaeilge ní hé amháin don Gaeltacht ach don tír ar fad. Ach mar atá sonrathe I dúra scálacha éagsúla ó chuimisiún na Gaeltachta 2002 agus dí an tuairiscáil ar an staidir teangaíochta 2007. Tá géarcéimigh bagart ar an Gaeilge sa Gaeltacht. Tá sé ríthabhachtach bailí a amsú ina méid pobal dúchasach na Gaeltachta sásta agus muíneach ag teachta a theachadach ó glún go glún. I gás tíine óga tá sé níos tábhachtaí fós go méid muín na dismóthirí sa Gaeilge mar hanga gur féidir leis na báiste úsáid ón ámad dos níon si le caint ní amháin sa Taoileach ach le servicí ar nó servicí leiis agus idicris áil agus comáda sin commerceáid a dhéanamh sna réimsí síl ina méich ar nó irthaí I deagháil nó. San áit seo tá á oscailte agam inniu béfar ag forbairt réon leathan servicí I gcóir na feidhmeannacht na servicí sláinte, éanad pleanála teanga, achadamh na chulscailíochta Gaeilge, agus drámna eile nach iad lena chinú go méid na servicí eile atá riachtanach do gach Taoileach, atá ag tógáil a glán na Gaeilge nó atá ag iarraidh a glán a thógáil na Gaeilge ar fáil dómh trína teanga dúchais féin. Is aim uair nua é seo ag cuir na servicí éagsúla atá riachtanach de Thaidhligh agus á dúirta de chéile in ionad lárnach amháin. Mar a dúirt méid tá an tionad seo mar chuid lárnach de phróiseas pleanála teanga mar a bhí molta ag comisiún na Gaeltachta agus sa staidir teangaíocht. Go dainn tá súlaging go méid sé seo mar hampla de phobal Gaeltachtaí eile. Tá me cinnte go bhfuil fis ag go bhfuil Christa rialtais ag olabhú stratéis 20 bliain don Gaeilge agus an Gaeltacht faoi láthair mar chahirirlach ar an griste sin agus mar híiseach bhuaithnam rud amháin a theisiú an seo inniu. Go bhfuil mise agus an rialtas thar a bheith ar iarra maidir le ládrú agus crochan cín na Gaeilge sa Gaeltacht. Tuigim féin go pásanta an tábhacht a buineann le choláistí Gaeilge. Ní bháin mar a bhaineann sé le achnamíocht na Gaeltachta ach freisin I bhorbairt na Gaeilge sa Gaeltacht agus go náisiúnta. Mullam an obair a dhéanann na choláistí Gaeilge agus go dainn na Taoisigh a chuiníonn na scoláirí nó na maná tithe mar a tugta orthú ba an tacaíocht a gcuing I gcónaí lo. Tuigim go bhfuil tacaíocht an stát tábhachtach agus riachtanach chun na servicí tacaíochta teanga seo a orbairt. San rátas policy a d'ilsigh an rialtas I 2006 leagadh síos fís an rialtas don teanga. Tá go leor multaí ar fáil anois don Christa rialtas agus is gar go mbeadh an stratéis 20 bliain ar fáil de sprochanna a chuirigh dúshlán faoin rialtas agus faoin bobal chun an Gaeilge an náirtú mar theanga an phobal sa Gaeltacht agus ar fud na tíre. Mar a dúirt méid castíonn tacaíochtaí an stát I leith na teanga ach ag deireadh le. Is faoi phobal na Gaeltachta féin atá an Gaeilge a thabhairt ar aghaidh ó glún go glún. Déanfar é sin na servicí tacaíochta teangas na réimsí éagsúla a bheith ar fáil don phobal ach go háirithe I réimse an Taoiligh. Tá an counter ina bhfuil an Ionad Tacaíochta Teaghlaigh seo ar cheann na counter Gaeltachta is ládra sa tír. Agus tá súlagam go dtiocfaidh bora faoi úsáid na Gaeilge mar thoradh ar na servicí a bheith ar fáil an seo. Agus de spread na daoine, sin an rud is tábhachtaí ó thaobh chun sa maiid nán an Gaeilge an airtú sna counter seo. Sa spread na daoine an sort tábhachtas a bhaineann sibh leis an náireacht, leis an Gaeilge agus an service a thugann sibh agus an dearg hampla a thugann sibh. Tá gach éine eile sa Gaeltachta agus ní amháin seo a chur lear. Seo é tá míad I grílár na tíre an seo. Tá an Gaeilge go tréin láidir
agus tá sé mar gúlgus a going mar rialtas. Cahan a mé a dhéanamh a going chun lámh chunta chortíobse an éireach sin a chuimhnú agus é a leathnú a seo amach. So tá áthas Tá áthas orm dá bhrí sin a ógart go bhfuil an Ionad Tacaíochta Teaghlaigh seo ar oscailt go hoifigiúil inis gur a míle maith go léir.